nang·ni chingni demand ka·anirangko ku·chakanganina. Indakemina ia saksaba nang·chi demand ka·na pa·jana, angchi agana bia. Ki·gongko nangengana bina. Badia dong? Ian baba dongma? Dong. Ramanan pula de. Songanda an·ching kal·a ede. Na songni nokni manderangkoba mitela. Nikmina ian an·chingni MLA da·o chakatenggipa Dambong. Nikmina symbol-de ian bata nikenggipa. Songde uan bini songde Jiljugri. Nikmina an·ching bini ku·rang kattakoba knana, bina somaiko on·angna. Angna somaiko on·enggipa chairman-koba mitela aro songni nokni manderangkoba mitela aro re·bapaenggipa gimik pilak member-rangkoba mitela. Na·songba knahabamo da·si an·chingni chairman-ni aganako. Na·simangba angna chanchipabo. Ia badita ia vote-ko man·a, inde anga na·simangba dakgen. Aro na·simangni ramarang jal·angrangba namja, angko cheat ong·ode anga ia gimikkon dakgen. Je ia batao gapa gita angaba na·simangnan dakgen. Ia rikongonba. Chinga dita somairangna 10 bajerangna chinga soknade joton ka·achim, diba rama jal·angrang namjani gimin. Chinga kosto badiba kode ong·kateba bano bai gadi ba dakaia. Ramarang, jal·angrang, dolongrang namja. Na·simang baditan chingko nichaksongenchim. Diba kema ka·pabo, na·simangba. Ia na·singba ia batani vote-o on·pabone, na·simangni gamchatgipa jaksiko sikdepabo. Na·simang songni nokni manderang pilak na·songni secretary president dakparnaba aganbo. Na·simang maiko nanga, iko nanga on·gen, angko cheata, angko amata ong·ode. Na·songni gamchatgipa vote-ko angna ia batani bang·pajaoba, jalpajaoba, na·simangba ku·mongpae angna vote-ko on·pabone. Angni agananiko ian bonata, mitela. Mitelbejok an·chingni salko. Biade mande nama. Maina da·si agangimin gita na·simang jeko nanga bi·rikna gita man·gen. Indakemina songni nokni manderangna somaiko on·angna. Chingode latrine nok nanga chingnade, maina latrine nok dongjani a·sel baganrango ki·gita sera bera ong·a, uni gimin angnade latrine nokko nanga. Aro sa aganna man·gen somaiko on·e. Ina rama jal·angrangko nanga. Iade mande nama bilongen, skango bini chakatna cherikjao bide gimikkon dakaia. Indakemina angade bioni katnaba sikja. Aro biaba angkoba watja. Indakemina na·simangba na·simangni vote-ko bina chanchi dakatode nambatgen. Indakemina angni agananide iarangsan, pilakkon mitela. O, indakemina anga mingsa gualata, bina somaiko on·angtaina. Mitela, chairman, nang·ni angna somaiko on·anina. Oe, bibin, anga bini agangimin gita, ia, batanggimin bilsirang anga cherikjaha. Diba anga alamala an·tangni man·a gita, an·tangni dongako. Gimikan anga suale chinrangko, ramarangko, jal·angrangko, badiabarangna tarie on·a, deba anga cherikjani gimin mitamrangkode mantoti taria man·jaha. Deba na·simangba angna ia bilside, ia name dake na·simang gamchatgipa vote-ko ia batani symbol-o na·simangba angna on·paode, kunpaode, anga maikai chena man·gen, na·simangba chanchipabo. Aro na·simangba, aro gipin gipin maibaike dingtang dingtang dakpanabe. Mai ong·jaode anga na·songni demand ka·giparangko anga maidake chalaina aro na·songna on·na man·gen mo. Na·simangba chanchipabo. Unigimin anga na·simangna daken, anga gualjaba, angni ku·chakgiminko, na·simangni latrine-rangko am·enga, na·song rama jal·angrangko am·enga. Aro saba sabarang aro dongode uarangkoba select ka·emina, angona memorandum lekkako see ra·angbone. Photo-rangko anga on·gen. Adita bibarangna manderangna anga chinrangkoba on·gen, latrine-rangkoba rike on·gen, aro rama jal·angrangkoba tarie on·gen. Maina anga an·tang da·o ibon ma·sia adita rama namgijarangko chinga i·baha. Angade kenpilpil i·bajok. Rama namjamo. Dari chu·a, aro andike jakpa song·arangko sali sali i·ba, arongkode ong·kata an·tangde mo. Dry well-ha man·oba man·jaba, saba daljok. Aro maibakoba nangode agankugenma, na·simangni demand ka·anirang dongama dongjajokba? Nangode agandataibo. Anga jeko an·tangni miksonga chanchia gita chu·sokode na·simangna on·gen. Sokatgen ne. Deba na·simangba chakchike knani na·simangko mitela. Aro ikode direct-e dakna man·jawa, deba ka·sine ka·sine anga na·simangna rama jal·angrangkode tarie on·gen ne. Mitela sir, nang·ni chingni demand ka·anirangko ku·chakanganina. Indegimina ia saksaba nang·chi demand ka·na pa·jana, angchi agana bia. Ki·gongko nangengana bina. Nigimina na·simango agana nanganirangde dongjokma? Dongjajok. Oh, acha, indide. La na·simang sakantikoba ia meeting-o dongpanina. Dakemina na·simangni gamchatbegipa vote-ko ia an·chingni mikkango dongenggipa Sal Dambongna na·simangba sikdebatpabo. Na an·chingni program-de ianon bon·ainok, maina somoirang dongjaha, chingaba re·baanirang late ong·a. Nigimina meeting-de ianon bon·ainok, pilakkon mitela. Miteljok. Nimna dake tokpaibone, songni nokni manderang.